meuploh ribèe diperkosa wanita-wanita Aceh. Malah sekarang, ha, akan dibasmikan, akan digusur bukti-bukti pelanggaran HAM yang dilakukan oleh kolonis-kolonis penjajah Jawa Belanda. Sadar bacut. Meunyoe ka kurang gong Abusyik nyan hana pat iduek speaker, raya speaker beureutoh, raya sukeng su speaker. Sadar neubacut syedara meutuah, kiban ka diadu domba teulom bansa Aceh. Di apa-apa teungku-teungku nyang pakai meuseureuban ubé-bé raya pih gadôh geupa-upa boh pih sinan. Hana geupike keu agama, gadôh geupeujuang koma geuh, geupeujuang partai. Nyan partai nyan ata Iblih. Na muphom? Hah? Na muphom peue hana muphom nyang lôn peugah? Bèk neupike teupo nyan, nyan PAS nyan teupo, bèk neupike teupo nyan. Hah? Ata Pa Aceh. Ipaéh di Jawa, di Tangerang, Jakarta. Aneuk-aneuk Aceh Timu. Kuseubut nan. Si Athar, Atyar. Si Atyar Kamil, aneuk-aneuk Aceh Timu, jih beukas GAM. Nyoe keuh nyoe, ata jih inoe dipeujuang. Bersekongkol dengan FPI. Na muphom? Nyoe keuneuk jak peugadôh seujarah Aceh di nanggroe Aceh. Seujarah Aceh dan seujarah ulama-ulama, wali-wali Allah, dikeuneuk jak peugadôh. Keuneuk jak hapuskan ulama-ulama sufi lé binatang-binatang nyang ka dijak peujuang partai. Nyoe politik syedara meutuah. Bèk bangai sabe, ata neuduek gadôh lam uwe kaméng, gadôh lam pueng bui, nyang keujeuet hana carông. Utak na pikeran neutan. Na jeulaih? Hana tanggong-tanggong lôn teumeunak. Memang ka wajéb, kon wajéb, ka harôh tateunak memang awaknyan. Meunan cit tateunak para ulama-ulama su. Kiban bèk tateunak inoe awaknyan ka dipeulikot, ka dipeulikot ajaran-ajaran Rasulullah lé awaknyan. Kiban cara inoe awaknyan seudangkan awaknyan dihina. Dihina. Dihina Nabi. Hana dihargai sunnah-sunnah Nabi. Bak babah sagai awaknyan. Nyan lagèe contoh nyang ka dipeujuang partai. Allah, wallah, wallahu, wallahi, demi Allah. Hana jiteupeue droe dikai adu domba lom bansa mulia. Meunyoe memang ureueng droeneuh na até, na neuseumiké keu bansa untuk neupeuseujahtra bansa mulia, maka ureueng droeneuh neusaboh até, bèk neujak peulahé pukoma neuh partai. Na jeulaih? Na mupat? Hah? Nyoe lam pukoma keuh bak babah, bak babah. Sabe-sabe peubloe agama. Kon seutakat awak kah hai kapluk, hai bangai, hai tungang. Kon seutakat awak kah jak peudong huköm Po teu Allah. Masa Abu Krueng Kalé, ka lheueh geupeujuang. Masa Abu Waila, ka lheueh geupeujuang. Tapi hana peue neujak meulumpoe syariat Islam teudong kafah di nanggroe Aceh. Hana peue neujak meulumpoe huköm Islam di nanggroe Aceh tanpa neucok Aceh meurdehka, bèk neujak meulumpoe peukong agama. Beuh, peukong pukoe ma neuh le idéh di nanggroe Aceh nyang ka lahé. Pukoe ma neuh nyang ka neupeukong idéh di nanggroe Aceh. Pukoe beujai-jai. Nyang keu teungku-teungku para pendakwah, pukoe ka jok beujai-jai. Nyoe keuh nyoe nyang ka lahé poligami. Syariat Islam nyang lahé di nanggroe Aceh adalah poligami. Itulah yang terkuat. Nyan di nanggroe Aceh. Ilôn meunyoe ka kuteumé musoh, hana kuteumé deungoe apa-apa laén. Adak ka teunak ke, ka teunak laju. Ka teulalu fanatik, 85% bansa Aceh fanatik buta terhadap ulama-ulama su. Na jeulaih? Hah? Na deungoe mata lôn? Lam pap ma keuh. Kon ka pike keu bansa keuh hai binatang haram jadah. Ka pike inoe keu pruet ma keuh. Hah? Keu pruet ma keuh ka pike para-para peujuang-peujuang partai. Peureute binatang-binatang nyang hana sukses watèe masa pilkada, nyang mencalonkan diri sebagai bupati, gubernur, inilah itulah. Nyoe keuh peureute asèe-asèe nyang hana sukses. Ka ipeujuang partai inoe pukoe ma. Sadar neubacut syedara meutuah. Hana manusia nyang buka pikeran lagèe lôn peugah. Hana manusia. Tok Abusyik sinoe. 2016 ka kulawan para peungkhianat nyan. Kon seutakat 2023. Hah? Dan sidroe ku kupeubuet. Hana kumita solusi bak ureueng laén. Cuma informasi nyang dilayangkan ateueh lôn, lôn pike lé. Hana lôn jak kabarkan laju langsong, hana. Lôn selidiki lé lhèe droe. Meunyoe ka akurat lhèe droe, siap. Memang cukôp meukureueng aja ka peubuet-buet. Peumeurintah Aceh memang lagèe bui. Bupati Aceh, hei, Bupati Aceh Pidie, anjing, anjing seurakah. Aneuk bajeueng, Bupati Aceh Pidie, lam pap ma keuh. Hana kaboh yuem nyang bansa kèe lam pukoe ma keuh. Hah? Aneuk bajeueng memang peumimpin Aceh. Bupati haram jadah, bupati bibit anak haram. Aneuk bajeueng darah syubhat keulôh. Hana kahargai, padahai nyan saboh bukti nyang sangat akurat. Padahai geutanyoe bansa mulia. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Singoh apabila bansa Aceh dituntut HAM nyan bak internasional, maka secepat mungkin, secepat mungkin akan tuntas permasalahan itu. Nyoe keuh nyoe dijak boh bukti pembantaian bansa mulia bansa Aceh di nanggroe Aceh. Na sadar? Hah? Pakon neubi jak reuloh meunyoe memang keuneuk jak peugöt masjid? Silahkan. Le that mantong luwah tanoh. Hana meucéh dijak obok-obok rumoh geudong nyan. Nyoe keuh nyoe politik Jawa, politik komunis. Hah? Hana carông. Dan karab toe-toe 2024, nyoe pilpres nyang akan datang. Tujuan Jokowi datang ke Aceh yang pertama, mencari suara ke sebagai ketiga periode yang akan datang. Nyan nyang phôn. Bèk hana neuteupeue peue misi. Yang kedua, misi dikeuneuk jak hapuskan bukti nyang paleng akurat di nanggroe Aceh, di Aceh Pidie nyang rumoh geudong nyan, nyan bukti nyang paleng akurat. Apabila singoh digusur rumoh geudong nyan, maka geutanyoe hana bukti lé singoh. Watèe tapeuék internasional, pakon bangai watèe dipeurunoe lé ureueng carông han kadeungoe? Hah? Lôn bangai jeuet nanggap hana masalah, tapi teubuka pikeran bansa mulia. Hah? Dan sangat yo para asèe-asèe peujuang partai. Hah? Deungon sidroe Abu Syik nyoe. Kon teukabô kupeugah. Hah? Kedatangan seorang Abu Syik sangat mengkhawatirkan para pejuang-pejuang, anjing-anjing pejuang partai. Karena suara anjing ini lebih banyak ketimbang suara anjing-anjing yang telah memperjuangkan partai. Nah, jeulaih. Pap ma neupeujuang aju beujeuet. Nyang bansa mulia sabab nyang manok. Hah? Peujuangan Aceh nyan sabab peujuangan pukoe ma neuh keu awak droe. Hah? Inoe ka dijak meuseunang-seunang ateueh nyang bansa mulia. Nan pakai utak, pat utak kan pakai. Binatang paléh kahargai, kaboh yuem bacut-bacut keu bansa mulia. Lam pukoe ma keuh hai aneuk bajeueng keuh. Keupeue? Kupeuprank Abu. Han, Abu nyoe kon ureueng ilawan geureuntak. Hah? Lam pap ma keuh hai bijéh PKI. Ka teulalu fanatik keupada ulama. Ya, jeuet tapeufanatik droe teuh nyang toh ulama, keu ulama rabi, bèk keu ulama haram jadah, keu ulama-ulama pajoh péng hareuem.